Díomh chairde, Kevin Scannell an seo. Bhfuil go háirde sa chrí dhéanamh le fáir an nolachlóra nua Béarla-Gaeilge agus an obair ionach at déanta acu. Is mór an tathhrú at a tagí ar chuirsaí fhoclóireachta le caoga bliain nuas ó foilseach fhoclóir do bháildartha sa bblion caogas ní. I náit slipan na pop air agus stór focail an ochlóirí hain tá bunach ar sonraí agan an leis na bhfuil na milliún focail agus curcaige ólaíochta bunathe ar hamplaí an monachar. Tá mé plé le foclóirí éagsúla I deangacha éagsúla le fiche bliain an nuas. Sé bhúrdam gur bé seo an foclóir dátheangach is fearr in éon bhionteanga faoi láthair. Agus ceandan na foclóirí is fearr atá an lá an stad. Ach an teachtas mó a déanta agin ná an talamh technoliaachta a réiteach don na foclóirí Gaeilge Béarla, Gaeilge Gaeilge agus fiú gach foclór Gaeilge a cheochaí amach sa todhchaí. Tá muid go léir ag súil go mór leis an chéad éacht eile. Gur magi.